Anjing kamu suka snack yang crunchy. Stop, jangan di-scroll dulu. Ini snack dari Nuti. Crunchy Chicken Delight. Snack crunchy yang dibuat dari daging ayam dan campuran tepung jagung yang tinggi protein serta bisa menjaga kesehatan bulu anabul kamu. Ini ada Ducky Delight 100% dark snack dengan tekstur crunchy dan aroma yang strong, high protein, simple ingredients tapi efeknya auto happy. Jadi anabul kamu suka yang mana?